Cottrell ar gic rydd, mae'n cael ei ffenio'n glir. A'i chlirio. Hwlffordd yn casglu'r meddiant yn ôl, a nawr te, mae Ben Fawcett ar eilydd yn glir. Fawcett, Hugh yn ôl yn y nawr. Ben Fawcett ar ergyd! Heibio'r nod, Fawcett ymlaen am Jack Wilson yn gynnar yn y gêm yma. Fe ddangosodd ei gyflymdra, ond Hugh hefyd chwarae teg yn adfer ac yn gwneud digon. Scotcher allan i Summerfield. O, ar 1-2. Summerfield y croesiad isel. MacDonald allan, ac yn hawthio a dwedwch. Oedd wir. Kieran Lewis yn syrthio ar dyfarnwr Mr Kenny'n pwyntio at Ysmotyn. Oedd ei safle fe'n wych i weld y digwyddiad. Scotcher yn erbyn Lewis. Elliot Scotcher. Ond taro'r trawst. Hwlffordd yn colli cyfle. 12 munud o'r gêm wedi chwarae. A Scotcher yn gwastraffu'r gic o'r Ysmotyn. Lewis a ffas hyfryd. Scotcher nawr a chydig o le yng nghanol cae yn gweld y bas letraws. Summerfield i fyny ar safle'r cefnwr. O, yn gwneud yn wych i gadw'r bel ar dir y chwarae. O'r golwr wedi dod amdani. Mae yno i Fawcett fan opsiwn yn y canol. Kieran Lewis yw un ohonyn nhw. Heibio'r nod, a mae Hwlffordd wedi dechrau'r gêm ar dan. Symudiad hyfryd i lawr yr asgell dde. Fawcett wedyn yn ei chasglu hi. A Lewis bron a sgorio. Hudson i mewn at McLagan. McLagan yn troi o'r traed chwym. Hudson digon o amser i fesur y croesiad ar peniad gan Clayton Green. Fe grafodd honna y postyn. Cyfle cynta'r Barri yn y gêm. A chwarae da gan Hudson a McLagan. A ffeniad da hefyd gan Green. Mae Hwlffordd yn symud y bel yma yn hyfryd yng nghanol cae. Cadw'r bel ar dir y chwarae, o mae hwnna'n drosedd. MacDonald yn hwyr. A cherddi melyn cynta'r gêm. Curtis MacDonald a drosedd ar Ben Fawcett. Fawr amheuaeth wedyn ar penderfynu'r cywir. Dyw'r Barri ddim ar yr hediad gorau oddi cartre. Heb ennill wrth ddechrau mis Hydref. Ond mae'n dechrau gêm manweddol. A Hudson yn eich chwaraewyr mwyaf amlwg nhw. O, y sodliad yn ein godi Doggy Cummings. Y croesiad i mewn. McLagan yn acrobataidd. Heibio'r postyn. Chwarae gwych eto lawr o dde yma. Cummings ar croesiad. A McLagan, wel, fe nath o greu cyfle allan o sefyllfa anodd. Summerfield wedi bod yn amlwg i Hwlffordd yn y munudau cyntaf. Y bas yn cyrraedd nôl i Fawcett. Fawcett i mewn yn gadarn ar yr amaethynwr, dim trosedd. A mi oedd na hanner cyfle i Ben Fawcett. Yr eilydd wedi bod yn bir fywiog i Hwlffordd. Doedd na ddim trosedd, ond doedd am gol chwaith. Kieran Lewis. Opsiynau ar ymyl y cwrt. Williams ar eilydd yw un ohonyn nhw. Nawr te'r bas drodd i Fawcett! Hwlffordd ar y blaen, 10 munud i mewn i'r ail hanner. Fe gafodd Fawcett hanner cyntaf da ar ôl dod ymlaen am Jack Wilson, a mae wedi cael dechrau da o ail hanner hefyd. Pasio twt ar ymyl y cwrt, Lewis yn creu, Fawcett yn rhwydo. Bowen. Cottrell. David Cottrell yn symud y bel ar y droed dden ar ergyd yn taro'r trawst. O, cyfle allan o ddim byd i'r Barri, a David Cottrell yn dangos pan bod e'n gyn chwaraewr rhyngwladol mor agos. Pas hyfryd gan Cottrell allan i Chris Hugh. Hugh y croesiad cynnar McLagan i mewn amdani, y golwr yn ei gollwng hi ar ergyd i gefn yr hwyd gan Josh Graham i gol gynta yn y gyngrair i'r Barri. Y golwr ddim yn siŵr os lyfa fynd neu dod, fe llyngodd ar bel a Graham yn rhwydo. Dyna chi bas o didog dros gefn yr amddiffyn. Mae yna grysau yn y canol, crysau gleision Hwlffordd. Y bel yn cael ei thynnu nôl i Kieran Lewis. Tacl dda, mae'n syrthio i Ben Fawcett! Mae Hwlffordd nôl ar y blaen. 4 munud ar ôl i'r Barri ddod yn gyfartal, mae'r tîm cartre nôl yn ddi. Yr adar gleision, symudiad hyfryd arall. Tacl dda gan Green, ond Fawcett yn cadw i ben y cyffyrddiad ac yna i gefn y rhwyd. Scotcher yn mynd yn hir y tro hwn, a mae Fawcett yn llawn coesau. O, mae wedi cael ei dynnu lawr gan MacDonald. Y reit o dan drwy'n y llimanwr.
Mae yna gerdyn melyn arall nad allan o boced Mr Kenny. Dim McDonald ddim yn hapus, ond mae'n gweld y cerdyn coch. Oedd y Llymanwr yn y fan ar lle. Dwy drosod ar Fawcett, 2 gerdyn melyn i McDonald a'r Barri'n gyfa chwarae chwarter awr ol ar gêm gyda 10-1. On the back of a really disappointing performance last Saturday, demanded Monday night, you know, a reaction. We've had that, full credit to the players, and I thought, you know, the whole squad done their work well tonight and well deserved.